Мин аатым Тимофеева Василий, мин сахабын, төрөөбүт тылбын билэбин. Я Кристина, я русская, я говорю на русском языке. Ես Անի Նահապետյանն եմ, ես հայ եմ և խոսում եմ հայերեն։ Мен Нурбеков Азиз. Абдралиева Нурзинат. Биз кыргыз тилинде сүйлөйбүз, анткени ал биздин эне тилибиз. Эне тилин билбеген эси жогун аныктайт. Эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп жарытпайт. Су хаватын гивайы, соҕолҕайы, азғылғы мохтубут. Мин Марьяна Стрекаловская диэммин, сахабын, саха тылын билэбин. Би Норбоева Баярма, бурят хылынды доротеп, бурят хада, бурядар доҕордыгы. Би Грибев Родион Самылов, би эведи троллы. 我是中国人，我说中文。 Би эвенки, би эведи түрәтчим. 저는 한국인입니다. 저는 한국어로 말합니다. Би Гербев Даяна, би Эведит Торовре.